Setiap hubungan pasti akan berakhir, entah berakhir bahagia atau pahit. Janganlah menyesal, karena semuanya tak akan bisa terulang dan diperbaiki di masa lalumu itu. Setidaknya, kamu pernah mencintai dengan tulus, walau tidak berakhir mulus. Setidaknya pernah berusaha, walaupun disepelekan. Setidaknya paham dengan komitmen bersama untuk saling bertahan dalam kondisi sulit. Setidaknya setia pada suatu pilihan dengan segala pertanggungjawaban. Entah meninggalkan atau memilih bertahan. Hingga akhirnya suatu hari sadar, mungkin kamu memang pantas untuk mendapatkan yang lebih baik lagi. Entah orang yang lebih baik atau cerita yang lebih baik. Bukan yang sempurna, karena ketika kamu mencari yang sempurna, kamu akan kehilangan yang terbaik. Suatu saat, entah kapan akan tiba bagian sadarnya bahwa ada yang telah merasakan kehilangan. Jadilah orang yang berkualitas, yang bisa memberi arti dalam suatu hubungan, yang mampu membuatmu bahagia, yang mampu membangkitkan ketika kamu jatuh berkali-kali, yang mampu memaafkan secara perlahan atau bahkan dengan ikhlas untuk melupakan semuanya. Kita pun tak akan pernah tahu sampai kapan ia bermain dengan hebat di hati ini, karena yang saya tahu karma itu ada.